Әргімнің дауысы маңызды. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы 27 наурызда осындай акция жариялаған еді. Осы бастаманы бүгін Астана өнім акционерлік қоғамы қолдады. Компания 1998 жылы құрылған. Сүт өнімдерін шығарумен айналысатын мекеме бүгіннен бастап өз тауарларына арнайы эмблема жабыстырып, сатылымға енгізуді қолға алды. Шара еліміздің барлық аймағында бүкіл отандық тауар өндірушілердің атсалысуымен жалғаспақ. Алдағы уақытта акция аясында түрлі сауда орындары мен кафе, мейрамханаларда сайлау күніне қанша қалғаны көрсетілген күнтізбелерде қойылатын болады. Бұл жердегі мақсат осы алдымыздағы болатын сайлауға өз отандастарымызды және тұтынушыларымызды шақыру. Мен ойлаймын, бұл өте маңызды. Келешек еліміздің үшін, еліміздің одан әрі қарқынды дамуына маңызды акция деп сенеміз. Сайлауға өзінің жаңағы ой пікірін білдіру үшін келу керек. Еліміздің келешегі үшін келу керек. Алдағы уақытта бізді қандай жолмен жүруіміз керек, қайда баруымыз керек, соның осы дауысқа келумен білдіреді деп ойлаймын.